Longnit Manai Terang arong amekar Hemari Terang achor Sangpi Rani Rongpipi ni 14 plengdet aphi anta non puta hem chevangvedet. Rani Rongpipi Arkoi 2 arni center an kejor ajam barong kachuthon damji pura Longnit Manai Terang arong mate amena ahem angden pen bus chethap dumjui pen nonpu arni anta ahem chevangvedet. Laso ajok achor Sar Hemari Terang lapen asopi bangkethom atum manghu prongsi mekkri pen ningduk rinti pusi birta ripponlong. Donrop lapen ahem tebok terai lapen kehelo kachechini arong damthek anke achor abang ningduk pen chiridunlo. Bonta thangnat abirta kelongledet ajok pherangke chetai pensi chirithusi Karbi Anglong, West Karbi Anglong arat Madule Sangpi Rani Rongpipi aphan theklong seta 9365770078 lapen 8822119325 anumber along kepachiniji aphan ahem asor atum pen kachiningri padopon. Rani Terangpi apai apo ahem Jaipong Rongpi arong lapen apinan kedo arong lake Longnit Manai Terang arong, PO Longnit, PS Manja, Singhason MAC constituency pusi ahem asor atum birta chetai along pangdakpon. To dak neli rong abangke Manai Terang arong. Pen neli men abangke Hemari Terang. Pen hala neli chor abangke Rani Rongpipi. Lame sarpi lasi kai ateng kai mang ason jura ron nang. So kebi abang nangchingtung ta onglo. Kebi si abang ta nangchingtung onglo. Achiru ketan naplo. Lahai ke nang ta kap ke nangne, ako dam pusitame nang chevang jui nai. Chothekthe chonthekthe. Chothekthe chonthekthe netum ta jo. Lasi nahok le sitame nang hem kechevang aphan arbung aphe along sitame nang chepangnoi aphan le nang bor-i duntha. Ila kedam arni. Kedam arni, 2 tarik. Kedam arni. Dak nangtum aphan kopilo na thangkang, kodak si damji pulo. Mane dak nangthan tekang ke center dam. Ahem abang te nangthanthe he center. Osomar atum than tekang, lata, nang ong along. Jarong thon damji pulo. Ako nungve abang an-e pulote. Nungve ju bhap kokpo pinat. Aning asamsi vangji pulo, nungve non pulo ta. Vang puma vangve, vang puma vangve. Ako ingting kuk thang vak ta vang puma vangve. Amat ne abangke. Ho, Jaipong anta phone kurilo, ho puna vangbom pu, anke pu atum ta vangve. Anke ho pu atum ta manghu prong prang lo. Lasi nang nahok le sitame nang hem arbung arphe along sitame nangchepali aphansi nang bor-ilo. Nangtherthe, nangchokche, nangthengthe. Lasi nahok le sitame nang kevang aphan le nang bor-inoi. Sitame pai em vangnon, itum ta nangchingtung onglo. Em, nan ma kedo atum vangnon. Em, itum chothekthe chothekthe lo, nang osomar aphan cheta nangchijinso si ma angsu atum aphan anta nang. Pusi nang lason kedamji lo ma. Em. Oh, nanglitum aphan nangchuphan nangkok ke. Lapu neli lohai ahem asor Rani Rongpipi kedamtang tarik 2, January 2 tarik arni pen damjui, Jamborong kechothon nangpo amat hem pen barjui nonpu anta vangvedetlo. Lasi thek abang long abang aling pusitame hem kechevangji aphansi nangphan atovar nangcholangdinglo. Lapen te pu ne lohai abang ta kesung thektik nangliphan hodai amat kechiru kecharnap, mentus kevang ma pu ason tin along tin abus nangkechiri don rap anta netum nangri-etlo, nangliphan nangtheklongledetlo, lasi nahok pen sitame ne nangli kevangji aphan bor-inoi lapen theklong abang aling pusitame netum contact number pipo, contact number along nangpiji abang dak nangkori tha, lapen te long abang aling, theklong abang aling sitame netum aphan laso number along nangkori non netum nangpipo, lapen te pu nangsopi abangke, labang ke aklengsi abang ta arnivang nangkechiri loklo, kepu kebi abang ta lo, ako nangtum banghini angbong pen akebisi dolang labang ta nangliphan nangkechiri lok, nangkechiri loklo, lasi nang bang along le dunjui pusitame kevangji aphan bor-inoi. Ako manghu mangram pin hai pusitame thek abang long abang aling pusitame vangtha, lapen te netum ta ketheklongji aphansi bor-ilopo.